Head vaatajad, olen siin Rohuneeme tipus endise Nõukogude armee raketibaasi parkimis- ja tankimisväljakul. Viimsed tunnevad seda kohta kui kompostiväljak. Paraku pole kompostiväljaku maine viimsilaste silmis viimastel aastatel olnud kuigi hea, seepärast et nii eelmine kui ka osaliselt tänane vallavalitsus tolereeris aastaid siin väljakul ebaseaduslikult toimunud jäätmekäitlusäri. Mina käisin nendel aastatel siin väljakul toimuvat prügi, pakendite, plasti, ehitusjäätmete sorteerimist jälgimas, filmimas ja pildistamas seal selja taga asuval muldvallil. Jagasin neid materjale Viimsi uudistesse, esitasin arupärimisi volikogus ning teema jõudis ka suurde meediasse. Kõige selle tulemusena juhtuski nii, et tänavu aasta alguses siin väljakul ebaseadusliku äri ajanud operaatorfirma leidis, et tegevus on perspektiivitu ja müüs selle väljaku Viimsi vallale tagasi. Ma olen rahul ja ka tänulik kõikidele, kes aitasid sellesse protsessi panustada, et nüüd, nagu te näete, on siin puhtus, niivõrd kuivõrd on betoon puhas, vaikus ja rahu. Oleme kogukondade Viimsis arutanud, mis võiks siin väljakul edasi toimuda. On erinevad mõtteid. Nagu te teate, siin mitte kaugel on kunagiste tuumarakettide varjeangaarid ja see maastik sobiks ideaalselt mingiks vaba ja sportlikuks tegevuseks, näiteks discgolfi mängimiseks. Ja juhul, kui sinna luua kaasaegne discgolfirada, siis saaksid selle spordiala harrastajad tulla siia platsile ja kasutada seda parklana oma autodele, tõuksidele, jalgratastele, millele iganes. Teine mõte, millele oleme samuti tähelepanu pööranud, on see, et jätkuvalt ei ole Viimsi vallas leitud kohta uuele jäätmekäitluskeskusele ja ringmajanduskeskusele. Kui nüüd rääkida ringmajanduskeskusest, kus asjadele antakse uus elu, nad lähevad uuele ringile, leiavad uued omanikud, siis see tegevus ju tegelikult sobiks suurepäraselt siia, kus on olemas suhteliselt sile betoonplats, ümberringi mets ja lähimad elumajad mitmete kilomeetrite kaugusel. Aga head vaatajad, kui teil on mõni muu ettepanek, mis selle kohaga võiks tulevikus teha, siis ootame need kõiki e-posti aadressile toimetused.viimsiuudised.ee, avalikustame, peame aru, leiame sellele väljakule kogukonna huvides parima võimaliku lahenduse. Tänan tähelepanu eest!